Allillanchu imaynallan munasqa wawachakuna. Kay killapi Pachamamata yuyarinchis. Pachamamaqa wasiychismi. Pachamamaqa lliwta kawsananchista quwanchis. Chayraykun llapanchis Pachamamata añaychananchis. Qallarisun, Pachamamamanta harawita ñawinchasunchis. Kunantaq manaraq ñawinchaspa kay qillqata qhawasunchis. Ya? Chaymanta tapukuykunata wasiykichispi kutichiychis. A ver, imamantan kay saq'eta kanman? A ver, imamantan kay saq'eta kanman? ¿Mm? Qankuna wasiykichispi kutichiychis wawakuna. Imamantan kay qillqa rimanman? A ver, imamantan kay qillqa rimanman? Imamantan kay harawita rimanman? Wasiykichispi kutichiychis, ya? Kusa. Imatan pachamamamanta yachanki? A ver, imatan pachamamamanta yachanki, wawakuna? Kay tapukuykunata tayta mamaykichiswan kutichiychis, ya? Kusa. Kunantaq ñawinchasunchis. Nuqawan kuska ñawinchasunchis wawakuna. Qallarisun. Pacha mamallay, munay pacha mamallay, kay killapin yuyarikuykiku. Kukata, aqhata, misk'ita haywarikuykiku. Kusa, kunanqa tapukuykunata kutichisunchis. A ver, imamantan kay qillqa riman? A ver, imamantan kay qillqa riman? Imamanta karan? A ver. Pachamamamanta kusa wawakuna. A ver, imatan pachamamapaq rurakun? Imatan pachamamapaq rurakun? Yuyarikun kusa chaymanta kukata, aqhata, misk'ita haywarikun kusa wawakuna. Kunantaq kay qillqa ñawinchasunchis. Nuqawan kuska ñawinchasunchis. Munay pacha mamallay, tukuy sunquywanmi añaychakuyki. Kusa kay tapukuyta kutichisunchis. A ver, imamantan kay qillqa riman? A ver, imamantan kay qillqa riman? A ver, imamanta? Pachamamaman añaychakusqanmanta kusa wawakuna. Kunantaq kay qillqa ñawinchasunchis, nuqawan kuska ñawinchasunchis wawakuna. Qanmi mikhuyniykita quwankiku, qanmi kawsayta quwankiku. Kusa, a ver, kay tapukuykunata kutichisunchis. A ver, imamantan kay qillqa riman? A ver, imamantan kay qillqa riman? A ver. Imamantan kay qillqa karan? A ver. Pachamamapa quwasqanmanta kusa wawakuna. A ver, imatan pachamamaqa quwanchis? Imatan pachamamata quwanchis? Mikhuyninta, chaymanta kawsayta, kusa wawakuna. Kunanqa tapukuykunata kutichisunchis. Huk, imamantan kay qillqa karan? A ver, imamantan kay harawita karan? A ver. Imamanta karan? Pachamamamantan kusa wawakuna kusa. Iskay, imatan pachamamaman haywarikun? A ver. Kukata, aqhata, misk'ichakunatawan haywarikun. Kusa. Kimsa. Imatan Pachamamaqa quwanchis? Imatan Pachamamaqa quwanchis? A ver. Mikhuynintawan, kawsaytawan quwanchis. Kusa wawakuna. Qanri, imatan Pachamamata amachananchispaq ruranki? Kay tapukuyta tayta mamaykipa yanapayninwan kutichiy. Kusa wawakuna. Kunantaq ñawinchasunchis. Ima nishanmi kaypi? Kuka kusa. Ima nishanmi kay qillqa? Misk'i kusa. Ima nishanmi kay qillqa? Aja kusa. Ima nishanmi kay qillqa? Mikhuna kusa. Ima nishanmi kaypi? Pachamama kusa wawakuna kusa. Qankuna allinta yacharunkichis. Chayllan karan tupananchiskama.